פיין. אונז האלט מיר דא די משנה דף ל"ה עמוד ב', און מ'איז אין די פריערדיגע משנה האבן מיר געזען אלע זאכן וואס ביי א גוי איז אסור און ס'איז אסור בהנאה, למשל יין נסך און חומץ און פארשידענע אנדערע זאכן, נאכדעם זאכן וואס זענען מחלוקת ר' מאיר און די חכמים צו ס'איז אסור בהנאה, למשל וויין וואס איז למשל מיריעס און די מיני זאכן. יעצט זאגט די הייליגע משנה ואלו דברים של עובדי כוכבים אסורים ואין איסורן איסור הנאה. so די זאכן זענען אסור, פשט מען טאר עס נישט עסן, אבער עס איז נישט אסור בהנאה, מען מעג מאכן ביזנעס מיט דעם, מען מעג, עס איז נישט קיין, עס איז נישט די זעלבע דרגה. חלב שחלבו עובד כוכבים ואין ישראל רואה. חלב, אה, גוט מארגן, גוט מארגן, געוואלדיגע, דאס כ'האב דיר נישט גערופן ווייל איך feel bad, איך האב א מסורה פון מיין זיידע, מיין זיידע, דהיינו מיין עלטער זיידע ר' יעקב ישראל, זיידע טווערסקי'ס טאטע, פלעגט נישט אויפוועקן קיין מענטשן, בקנאות, ממש כאילו בקפידה גמורה נישט אויפוועקן קיין מענטשן, מיין cousin איז איינגעשטאנען ביי אים אינדערהיים און ער געהאט א flight, און ער געזאגט פאר אים, זיידע וועק מיך אויף, פיין, מיין זיידע איז געגאנגען, האט אים נישט געוואלט אויפוועקן, געזען ער שלאפט, ער איז אראפגעגאנגען אונטן נאכאמאל, און ער איז געגאנגען אונטן ביי די steps, און ער האט געזאגט, לעבי וועק דיך אויף, כאילו ער האט אים אויפגעוועקט, אבער נישט קיין טרערן, ער האט נישט געשריגן, קיצור אונז האמיר א קבלה אין די משפחה מ'טאר נישט אויפוועקן קיין מענטשן, so איך פיל שלעכט, but anyway איך בין זייער happy ביסט מארגן. יא so אונז וועקט מען נישט, איז איך איך פיין, אבער זעט זיך אויס ס'האט אויפגעטון וואס ס'דארף אויפטון. איז זעמיר דא אין די משנה דף ל"ה עמוד ב', עס שטייט אזוי, ואלה דברים של עובד כוכבים אסורים ואין איסורן איסור הנאה. חלב שחלבו עובד כוכבים ואין ישראל רואה, דאס איז חלב עכו"ם, חלב גוי. א גוי מעלקט א בהמה, איז און די איד איז נישט דארט present, איז די הלכה איז אז מען טאר נישט עסן די מילך, ס'איז מותר בהנאה אבער ס'איז אסור באכילה. הפת והשמן שלהם, און ברויט און אויל וואס א גוי מאכט, איז אויכעט אסור באכילה, רבי ובית דינו התירו השמן. וואס? איז רבי און רבי און זיין בית דין האבן מתיר געווען שמן. so שמן גוי איז מותר, על כל פנים לויט ווי אונז שטיי מיר היינט, און פת עכו"ם איז אסור. so אונז זאגן מיר אזוי, חלב עכו"ם און פת עכו"ם זענען אסור, שמן איז אויכעט אסור מצד די ערשטע, מצד די תנא קמא, אבער רבי ובית דינו האבן מתיר געווען שמן. השלקות וכבשים, so השלקות איז זאכן וואס א גוי קאכט, so בישול עכו"ם, כבשים איז pickled, so עפעס א גוי פיקלט, שדרכם ליתן לתוכן יין וחומץ, איז כבשים שדרכם ליתן יין וחומץ, so נישט אלע כבשים, נאר כבשים שדרכם ליתן יין וחומץ איז אסור באכילה, שלקות איז אסור across the board, אבער כבשים שדרכם ליתן יין וחומץ דאס איז א פראבלעם. טרית טריפה, טרית איז א מין פיש, איז די פיש איז טהור, ס'איז א כשר'ע פיש, אבער ווען ס'איז טריפה, פשט איז ווען ס'איז אויפגעשניטן און מ'זעט נישט די גאנצע פיש, ווען דו זעסט די גאנצע פיש א כשר'ע פיש, נישט קיין פראבלעם, אבער ווען א גוי פארקויפט דיך פיש וואס איז א כשר'ע פיש וואס איז אויפגעשניטן, so די טרית איז א געוויסע specific מין פיש, אבער ס'קען זיין ס'איז אפילו טונא, איז אויב ס'איז טריפה, לאמיר זאגן ס'איז canned און מ'קען נישט זען די פיש, איז קען זיין ס'איז דא דארט dolphin אויך אריינגעמישט, איז וועגן דעם איז אסור באכילה. ציר שאין בו דגה, דאס איז fish oil וואס האט נישט אין דעם קיין קיין קליינע קיין פיש אין זיך, so די כלבית שוטטת בו מיין איך גייט מען ארויסנעמען, איז so basically אז די אויב דו האסט fish oil, fish sauce, וואס האט אין זיך פיש און דו זעסט אז ס'איז א טהור'ע פיש, דאס איז בסדר, ווייל דעמאלטס איז די פיש, די oil, די מין fish oil, איז, די oil קומט פון די מין פיש, אבער סתם fish oil אן קיין פיש אינעווענדיג ווייסט איך נישט פון וועלכע פיש מ'האט עס געמאכט, קען זיין מ'האט עס געמאכט פון א טמא'נע פיש, ממילא טאר מען עס נישט עסן. לויט די אנדערע גירסא, די גירסא וואס שטייט דא איז איז אז ער האט א דגה כלבית שוטטת בו, איז איז ס'געווען א מין פיש וואס האט געשווימען אין די אין די ציר, און די און די כלבית, basically איז אינטערעסאנטע situation ווייל scientifically איז אביסל שווער צו פארשטיין, basically די כלבית, מען עסט נישט די כלבית, נאר די כלבית איז א קליינע פיש, און די קליינע פיש קען נאר לעבן אין די ציר פון דגים פון דגים טהורים. און ממילא איז אויב ס'איז דא א כלבית איז דאס מעיד אז ס'איז א כשר'ע ציר, ווייל די כלבית קען נאר לעבן אין כשר'ע ציר, אבער אויב נישט ווייס איך נישט ממילא איז עס נישט כשר. Okay, חילק, חילק איז א כשר'ע פיש, אבער די פראבלעם איז אז עס איז זייער פיצי, מען פארקויפט אזוי ביי די millions, די חילוק איז איז ווען ס'איז קליין האט עס נישט קיין סנפיר וקשקשת, so ס'איז מותר באכילה, ווייל ווען ער גייט וואקסן he's gonna grow into it, און ס'וועט אים דעמאלטס ארויסקומען די סנפיר און קשקשת, אבער יעצט אין די early stages האט ער עס נאכנישט, איז יעצט איז עס מותר, נאר די פראבלעם איז מען פארקויפט עס ביי די מיליאן, און די ס'איז אויסגעמישט כל מיני אנדערע פיש, יעצט מ'קען זעהן די חילוק, מ'קען וויסן די חילוק, נאר רוב מענטשן, אסאך מענטשן על כל פנים, זעהן א bunch אוו פיש, קיינער האט נישט קיין סנפיר וקשקשת, די רב האט געזאגט אז מ'קען עסן אן סנפיר וקשקשת די קליינע פיש, איז נישט אמת, די רב האט דאס קיינמאל נישט געזאגט, די רב האט געזאגט אז די פיש וואס גייט אים וואקסן די סנפיר וקשקשת מעג מען עס שוין יעצט עסן, יעצט נישט יעדער ווייסט, נישט יעדער קען וויסן וועלכע איז דאס וועלכע איז יענץ, ממילא any חילוק איז אסור. קורט של חילתות, דאס איז א שטיקל חילתות, חילתות איז א vegetable, א spice whatever ס'איז, און א גאנצע מעג מען עסן, אבער א קורט מעג מען נישט, א קורט איז א געשניטענע שטיקל, דאס טאר מען נישט ווייל דו ווייסט נישט וואס די גוי האט גענוצט די מעסער פאר, וועגן דעם א piece, א special געשניטענע piece, דאס טאר מען נישט, ווען ער פארקויפט דיך די גאנצע זאך מעגסטו, אבער ער פארקויפט דיך נאר א קורט, כ'הער נישט. דו ווייסט אז דער גוי האט נישט געשניטן א ham sandwich מיט דעם א מינוט צוריק? כ'רעד נישט פון פיש ערשטנס, דא רעדט מען פון א vegetable, און היינט וואס היינט כל מיני זאכן קענען ארבעטן אנדערש, איך זאג איך נעם נישט קיין אחריות אבער איך זאג היינט קען זיין אז אויב legally געפינט מען אויס קען ער פארלירן זיין גאנצע דעיס, איז דעמאלטס קען זיין אנדערש, איך ווייס נישט, again איך פסק'ע נישט, איך זאג סתם אז די חשש דא אין די גמרא איז אז די גוי האט גענוצט די מעסער צו שניידן עפעס אנדערש. פיין. און מלח סלקינדוס, און מלח, איך ווייס נישט וואס דער מלח סלקינדוס איז, מ'וועט זען אין די גמרא וואס די issue איז, הרי אלו אסורין ואין איסורן איסור הנאה, רבותי מ'דארף זיך, מ'דארף זיך רוקן אסאך, so לאמיר גיין. זאגט די גמרא חלב למאי ניחוש לה. וואס איז די פראבלעם פון חלב עכו"ם? אי משום חליפי טעה, אי משום חליפי, איך האב מורא אז די גוי וועט אריינלייגן, אדער די גוי וועט מיך פארקויפן חלב פון א מין טמא, פון א פערד, פון א הונט, פון א חזיר, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט ווער, זיי אלע געבן מילך, איך ווייס נישט וועלכע איז דא א market פאר מילך, על כל פנים, למאי ניחוש לה, וואס איז די פראבלעם? איי די גוי וועט עס טוישן, זאגט די גמרא עס איז אנדערע colors, טהור חיור, טהור חיוור און טמא איז ירוק, זענען אנדערע colors. די מילך פון קיען און פון ציגעלעך און די מינים טהורים איז, איז דא נאך עפעס טהור וואס מאכט מילך? שעפסעלעך אפשר. נאכאמאל, די market איז goat milk בעיקר און אויך cow milk, דאס זענען די market. אבער מסתם איז דא אנדערע מינים, וועלכע אנדערע מינים איז דא? כ'ווייס נישט. שעפסעלעך, זיי אלע מוזן געבן מילך, זיי האבן babies. איז עס נישטא קיין, זיי מאכן נישט, אדער ס'איז נישט גוט, אדער זיי מאכן נישט גענוג אז מ'זאל עס קענען פארקויפן. אין any case, איז למעשה די מינים טהורים, די standard מינים טהורים, וואס דאס איז ציגעלעך און קיען פארשטייט זיך, איז עס ווייס די מילך, און די מינים טמאים זענען נישט ווייס, זענען אנדערע colors, ירוק מיינט ס'איז געל, ס'איז נישט, ס'איז נישט די זעלבע color מילך, און ממילא מ'קען עס נישט טוישן, יעדער מענטש קען זען די חילוק. איז אויב אזוי למאי ניחוש לה. אי משום עירובי אז מען מישט עס אויס איז ניקום, איז דא א פשוטע עצה, so דו האסט מורא אז די גוי וועט דיך פארקויפן מילך אויסגעמישט, ער וועט דיך זאגן כאילו ער פארקויפט דיך goat milk, איז די goat milk זעט אויס ווי goat milk, ס'איז ווייס, נאר ער האט אריינגעמישט אין דעם מילך פון א פערד. יעצט זאגט די גמרא איז דא א simple וועג דאס אויסצוגעפינען, מאך דערפון טשיז און זעסט, דאמר מר חלב טהור עומד חלב טמא אינו עומד, אז מאך טשיז דערפון, על כל פנים זאל זיין מותר צו קויפן, איינער וואס וויל מאכן טשיז זאל זיין מותר צו קויפן, ווייל נאר חלב טהור ווערט טשיז. יעצט אפילו היינט איז דא אנדערע אנדערע וועגן צו מאכן טשיז פון אנדערע מיני זאכן אויכעט, דאס איז sophisticated technology וואס איז developed געווארן, על כל פנים די standard וועג פון מאכן טשיז, דאס וועט נאר ארבעטן ביי ציגעלעך און ביי קיען, עס וועט נישט ארבעטן ביי מילך פון טמאים. איז אויב אזוי, זאגט די גמרא, איז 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 אויב אזוי זאל מען מעגן קויפן, זאל נישט שטיין אין די משנה אז חלב פון א גוי איז אסור, זאל שטיין אז חלב צו טרינקן איז אסור און צו מאכן טשיז איז מותר. זאגט די גמרא, איבעיא לגבינה הכי נמי, איך האב נישט קיין פראבלעם איינער וויל מאכן טשיז, אין הכי נמי, הכא במאי עסקינן, יא, הכא במאי עסקינן דקא בעי לקמחא, אין הכי נמי, די גאנצע איסור פון די משנה איז נאר ווען איינער וויל עס טרינקן אדער איינער וויל מאכן כותח דערפון, איינער וויל מאכן יאגורט דערפון, אבער איינער וויל מאכן טשיז איז טאקע נישט אסור. זאגט די גמרא, אויב אזוי נשקול מיניה. קלה וניקה. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט. אויב אזוי, נעם א batch, מאך האלב דערפון טשיז, און די אנדערע האלב וואס איז מילך, אויב דו זעסט אז די ערשטע האלב איז געווארן טשיז, איז בעצם קען מען מתיר זיין, מען קען מאכן א test kit, מען קען מתיר זיין אלע חלב עכו"ם, ווייל דו קענסט זאגן, מאך א טעסט, נעם פון יענעם א gallon, א gallon א gallon מילך, מאך דערפון א משהו טשיז, זע צו ס'ווערט טשיז, אויב ווערט עס טשיז איז די גאנצע זאך כשר, אויב נישט נישט. זאגט די גמרא דאס ארבעט נישט, ווייל כיוון דבטהור נמי איכא נסיבא דלא קיימא, אפילו פון נארמאלע מילך איז דא א חלק פון די מילך וואס גייט קיינמאל נישט ווערן קיין טשיז, so יעדע מאל יא איז דאך דא כל מיני זאכן אין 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 מילך, איז דאך דא הונדערט אנדערע products וואס קומט ארויס ווען מ'מעלקט ארויס מילך פון א קי, איז נישט אלעס קען ווערן טשיז, ס'דא א חלק וואס קען נישט ווערן טשיז, איז אויב אזוי איז די טעסט גייט קיינמאל נישט ארבעטן, ווייל ווען דו האסט ארויסגענומען מילך, יא so דו האסט דא א pint מילך, יעצט אפילו עס קומט פון א קי, נישט די גאנצע זאך קען ווערן טשיז, איז אויב אזוי ווען דו גייסט מאכן א טעסט און נאר א חלק גייט ווערן טשיז, און ווער זאגט וואס איז יעצט דא געשען, ס'קען זיין אז ס'קען זיין אז די גאנצע זאך איז טהור און די חלק וואס איז נישט געווארן טשיז איז איז די איך ווייס די ווי איך ווייס נישט זאכן וואס איך בין נישט קיין מבין אבער איך ווייס אז ס'דא זאכן וואס ווערן פיטער ס'דא זאכן וואס ווערן ס'דא זאכן וואס גייען נישט ווערן טשיז איז אויב אזוי איז זאגט די גמרא די טעסט קען גארנישט prove ן ווייל ס'קען זיין יענץ איז טאקע די חלק פון די טומאה ס'קען זיין ס'איז זאך פון די טהור איז אויב אזוי די טעסט האט דאך גארנישט געזאגט די טעסט זאגט דאך סך הכל אז ס'דא דא א חלק וואס איז זיכער טהור פיין אבער ס'זאגט דאך נישט אז די רעסט קענסטו טרינקן. זאגט די גמרא כיון דבטהור איכא נמי נסיבא דלא קיימא איז ליכא למיקם מילה דמילתא. קענסט קיינמאל נישט establish ן צו דאס וואס איז נישט געווארן טשיז איז די חלק פון די כשר'ע מילך וואס ווערט קיינמאל נישט טשיז, אדער דאס איז טאקע טמא ממילא קענסט עס קיינמאל נישט טרינקן. זאגט די גמרא השתא דאתית להכי אפילו תימא דקא בעי ליה לגבינה כדקאי בין הטיפה. זאגט די גמרא יעצט עט אויסקומען אז לעולם איז אפילו פאר טשיז טאר מען עס נישט נוצן. אז ביז יעצט האט די גמרא פארשטאנען אז אויב דו ווילסט מאכן טשיז איז טשיז קענסטו מאכן, פארוואס? ווייל ווייל טשיז קען נאר ווערן פון די טהור'ע פון די טהור'ע מילך. זאגט די גמרא אבער יעצט אז מ'האט established אז ס'אייביג דא א part וואס גייט נישט ווערן טשיז, איז אויב אזוי אפילו די טשיז וועט זיין א פראבלעם ווייל אין די טשיז איז אייביג דא קליינע שטיקלעך אדער קליינע חלקים אין די טשיז וואס זענען נישט 100% טשיז און דאס דאס קען זיין אדער קען עס זיין די כשר'ע מילך וואס ווערט נישט טשיז, אדער קען עס זיין טאקע טמא'נע מילך, און ליכא מליקמא מילה דמילתא. אויב אזוי ווייס איך נישט. איז ממילא שמן עכו"ם, sorry, חלב עכו"ם איז טמא, סיי צו מאכן טשיז, סיי צו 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 מילך, אלעס איז עס א פראבלעם. א פאס. די נעקסטע זאך אין די משנה וואס איז א פראבלעם איז ברויט פון א גוי. אמר רב כהנא אמר רבי יוחנן. פת לא הותרה בבית דין. פת איז קיינמאל נישט מותר געווארן אין בית דין. זאגט די גמרא בכלל דאיכא מאן דשרי. אזא זאך זאגט מען נישט אויב מען האט עס קיינמאל נישט מתיר געווען. so obviously אויב you feel די need מיך צו זאגן אז לא הותרה בבית דין, ס'איז מסתם מענטשן האבן די impression אז ס'איז יא הותרה בבית דין, אויב נישט וואלסטו נישט געמאכט אזא statement. די גמרא אין, ביסט גערעכט. דכי רב דימי אמר, פעם אחת יצא רבי לשדה, דער רבי איז ארויסגעגאנגען אין פעלד, והביא עובד כוכבים לפניו פת פורני, מאפה סאה, א גרויסן גראבן בארכע, פת פורני איז א oven baked גוטע ברויט, אמר רבי כמה נאה פת זו, ווי שיין די ברויט איז, מה ראו חכמים לאוסרה, פארוואס האבן די חכמים עס געמוזט אסר'ן? זאגט די גמרא, hold on, וואס הייסט מה ראו חכמים משום חזנות, יעדער ווייסט פארוואס, ווייל דו עסט עסן ברויט ביי אים, און עסט ווערן היימיש, און נישט טויגן די מצב, חתנות, האט טעכטער, דו האסט טעכטער, די זאך איז נישט קיין גוטע זאך. זאגט די גמרא ניין, אלא מה ראו חכמים לאוסרה בשדה, נאר די גמרא פארשטייט, נאר ווי רבי האט זיך אפגערעדט איז, אז בשלמא אין שטאט, דארט איז דא מיין טאכטער מיט זיין טאכטער, דארט איז דא יעדן טאג איז דא די גוי, פיין. אבער בשדה, ווי קיינער נישט דארט, איז נישטא קיין חשש, וואס איז די פראבלעם? מה ראו חכמים לאוסרה, פארוואס האבן די חכמים גע'אסר'ט אויכעט בשדה? יעצט כסבירן העם אז התיר רבי פת, די עולם האט געמיינט אז רבי האט מתיר געווען פת, ולא היא, רבי לא התיר את הפת, רבי האט נישט מתיר געווען, רבי האט זיך סך הכל אפגערעדט, פארוואס האבן די חכמים עס געמוזט אסר'ן אפילו אין די שדה, רבי איז מודה אז די חכמים האבן עס גע'אסר'ט אין די שדה, רבי פארשטייט נאר נישט די צורך פון די איסור, און רבי איז נישט דא צו offer ן א היתר, נאר רבי האט זיך אפגערעדט. יעצט די עולם האט געמיינט אז רבי האט מתיר געווען פת עכו"ם בשדה, אזא היתר האט ער קיינמאל נישט געמאכט. איז דאס זאגט די גמרא, דאס איז די וואס? יא. איז ר' יוסף ואיתימא ר' שמואל בר יהודה אמר, לא כך היה המעשה. ניין, נישט אזוי געווען די מעשה. אלא אמרי פעם אחת הלך רבי למקום אחד, וראה פת דחקה לתלמידים. רבי קומען א פלאץ און די עולם נישט געהאט וואס צו עסן. אמר רבי, אין כאן פלטר? ס'נישט דא דא קיין bakery? עד כאן המעשה. איז אזוי, כסבורין העם לומר פלטר עובד כוכבים. די עולם מיינט, יעצט וואס איז די טעות? אונזער גאנצע נידון דא איז, וואס איז די טעות? וואס איז די עולם געמאכט א mistake? די עולם מיינט אז רבי האט געמיינט צו פרעגן ס'נישט דא דא קיין bakery, און רבי האט געמיינט צו זאגן א גוי'שע bakery. אויב אזוי קומט אויס אז רבי האט מתיר געווען גוי'שע ברויט פון א bakery. זאגט מיר דאס איז נישט אמת, והיא לא אמר אלא פת ישראל. רבי האט געמיינט צו זאגן אז ס'נישט דא קיין פת ישראל, און ממילא רבי האט קיינמאל נישט מתיר געווען ברויט פון א גוי'שע בעקעריי. אמר רבי חלבו, אפילו מאן דאמר פלטר עובד כוכבים, אפילו ס'קען זיין רבי האט יא געמיינט פת פון א גוי. לא אמרן אלא דליכא פלטר ישראל. אז רבי האט עס נאר געמיינט צו זאגן אין אזא פלאץ, רבי האט יא געמיינט לכאורה מתיר צו זיין. איז דא דא א שאלה וויאזוי מ'לערנט די גמרא, צו צו רבי האט געמיינט מתיר צו זיין, אדער יא למעשה איז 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 זאגט די גמרא אפילו למאן דאמר אז פלטר עובד כוכבים אז רבי האט יא געמיינט צו זאגן א פלטר פון א גוי לא אמרן אלא דליכא פלטר ישראל מקום דאיכא פלטר ישראל לא. אבער ווי ס'דא א אידיש רבי האט נישט געמיינט צו געבן א היתר ווי ס'דא א אידישע bakery. עס קומט אויס די היתר איז נאר ווי די ליכא פלטר ישראל. רבי יוחנן אמר, אפילו מאן דאמר פלטר עובד כוכבים הני מילי בשדה אבל בעיר לא משום חתנות. אז אפילו ווי ס'איז מותר, ס'איז דא דא בעצם סיי רבי יוחנן סיי רבי חלבו איז משמע פון זיי אז רבי האט יא מתיר געווען פת פת פלטר פון א גוי, אבער אדער נאר אין די שטאט, I'm sorry, נאר אין נאר אין די שדה נישט אין שטאט, און by the way אין די שטאט קען זיין איז נישט מותר אפילו ליכא פלטר ישראל, לויט רבי יוחנן אפילו דו ביסט אין א שטאט און ס'איז נישט דא קיין אידישע bakery איז נאכאלץ טארסטו נישט עסן קיין פת פלטר פון א גוי, פארוואס? ווייל ס'איז בעיר, בעיר טאר מען נישט. אבער לויט רב חלבו איז בשדה למשל, ווי ס'איז דא access אין יענע געגנט צו פלטר ישראל, איז נישט מותר פלטר פלטר גוי. פיין. איז למעשה דאס איז א גרויסע נידון אין הלכה, אין הלכה ווערט גע'פסק'נט למעשה אז פת פלטר פון א גוי איז מותר, און און ס'איז מותר אפילו בעיר. און נאר עשרת ימי תשובה זאל מען נישט עסן, אבער ס'משמע אין הלכה אז ס'אפילו נישט קיין מידת חסידות, אויב איינער איז אין א פלאץ ווי ס'נישט דא קיין אנדערע ברויט, איז איך מיין ווי איך געדענק לערנען אין תורה, איך האב נישט געלערנט, איך האב עס געלערנט נאר אין די תורה so איך געדענק נישט, אבער וואס די הלכה למעשה איז, אבער אבער איך געדענק אין תורה משמע אפילו ס'נישט קיין מידת חסידות, אויב ביסט אין א פלאץ ווי ס'נישט, again פארשטייט זיך מ'דארף זיכער מאכן אז די ingredients זענען כשר, וואס דאס איז היינט נאך א ריזיגע פראבלעם, אבער אויב די ingredients זענען כשר, עס קען זיין אז אפילו נישט קיין מידת חסידות, יעצט איך האב קיינמאל נישט געטון, איך בין שוין געווען אין גענוג פלעצער ווי איך האב נישט געהאט קיין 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 פת ישראל, און איך גלייב נישט, איך האף קיינמאל נישט צו עסן דאס, אבער אבער מעיקר הדין האט מיך אויסגעזען אז אז again די שאלה איז דא וויאזוי מען לערנט די גמרא פארשטייט זיך, אבער ווייל ס'קען זיין אז די גאנצע זאך איז געבויט אויף א טעות, יא? ס'איז משמע, די גמרא אין אנהייב זאגט אז אלץ איז געבויט אויף א טעות. ס'איז זייער funny, ווייל רבי יוחנן הייבט אן די גמרא זאגן אז די גאנצע זאך איז געבויט אויף א misunderstanding. ווי הייבט רבי יוחנן אן? פת לא הותרה בבית דין. ס'איז קיינמאל נישט מותר געווארן. וויאזוי ענדיגט רבי יוחנן צו די גמרא? אפילו למאן דאמר פת עובד כוכבים, הני מילי בשדה אבל בעיר לא משום חתנות. איז וואס? פיין. על כל פנים איז יא למעשה אין אלע דורות האט מען געגעסן פת פלטר פון א גוי, כ'מיין ס'איז נישט געווען קיין, ס'איז געווען א נארמאלע איינגעפירטע זאך. אבער יא פיין, אבער פארשטייט זיך אין אופנים ווי ס'איז מותר, און היינט מיין איך איז נישט דא קיין שום סיבה באופן כללי דארף מען כמעט קיינמאל נישט צוקומען דערצו, איך מיין ס'איז זייער זייער רחוק אז מ'זאל דארפן צוקומען, אפילו יא קענסט מיטנעמען ברויט פארדעם, ס'איז נישט. נו. יא. יא יא יא. ער צינדט אן די oven און finish, עס בלייבט אנגעצינדן א גאנץ יאר, איז אלץ פת ישראל, יא ס'דא אסאך אזעלכע פלעצער. יא. פיין, לאמיר גיין. איז דאס איז די סוגיא פון פת עכו"ם. אייבי איז א אמורא, הוה מנקיס ואכיל פת אבי מצרא. ער פלעגט עסן, ער פלעגט עסן, ער פלעגט אריינבייסן און עסן אין פת עכו"ם אין די אין די אין די אין די פעלדער. אמר לי רבא, ואיתימא רב נחמן בר יצחק לא תשתעי דאייבא דקאכיל לחמא דארמאי, מ'זאל נישט נאכזאגן אין בית מדרש א מימרא פון אייבא ווייל ער עסט גוי'אישע ברויט, און ממילא האט נישט קיין פלאץ אין בית מדרש, מ'דארף נישט נאכזאגן זאכן אין זיין נאמען ווייל ער עסט גוי'אישע ברויט, פשט איז אז ס'איז דא א תקנה אין די משנה, ס'איז דא תקנות חזל אז מ'טאר נישט עסן פת עכו"ם, און ער עסט יא פת עכו"ם. דאס טאר מען נישט, און מסתם פארשטייט זיך איז אופנים וואס איז נישט געווען מותר, אבער פיין. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, והשמן שלהם. שמן פון א גוי איז אסור. שמן, רב אמר, דניאל גזר עליו, רב זאגט אז דאס איז א אור אלטע תקנה פון דניאל אין בבל שוין, דניאל האט גע'אסר'ט שמן. שמואל אמר, ניין, זליפתם של כלים טמאים אסרתם. שמואל זאגט אז דאס איז א technical איסור, ס'איז נישטא דא קיין תקנה בעצם. ס'איז נאר אז מ'לייגט עס אריין אין כלים טמאים, מ'לייגט עס אריין אין כלים טמאים, די כלי איז טמא, so דו גיסט אריין oil אין א טמא'נע כלי, איז ווערט עס טמא פון די כלי, און דאס איז א פראבלעם אלס טומאה, טומאת אוכלים, אלס טומאת אוכלים טאר מען עס נישט עסן. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, אטו כולי עלמא אוכלי טהרות נינהו, דאס מיינט אז מ'טאר עס נישט עסן? ס'מיינט אז ס'איז טמא. יעצט דא מענטשן וואס זענען אוכל בטהרה, דא מענטשן וואס זענען נישט אוכל בטהרה, און למשל מענטשן וואס זענען טמא מעגן אייביג עסן טומאה, יא ס'דא א, לאמיר זאגן א זאך וואס א נידה, יא? א נידה איז כסדר טמא, און זי, נישטא קיין שום ענין זי זאל נישט עסן קיין טמא, איז איז דא עפעס א תקנה זי זאל, איז וואס גייט דיך אן? איז דאס, ס'פאסט נישט צו זאגן עפעס איז א חומרא, עסן עסן חולין בטהרה איז א חומרא, איז דו זאגסט אז שמן איז אסור ווייל מ'לייגט עס אריין אין גוי'אישע כלים און די כלים זענען טמא, זאגט די גמרא דאס איז נישט fair, זאגט די גמרא ניין, אלא זליפתן של כלים אסורים אוסרתן, אה, די גוים לייגן עס אריין אין כלים וואס זענען וואס זענען אסור, וואס איז דא אין דעם מאכלות אסורות? אז ס'איז דא אין דעם בליעות פון חזיר, און דארט לייגט מען אריין שמן, דאס איז א פראבלעם, ווייל ס'איז נותן טעם, און דאס איז געהעריג, איז שמואל האלט, איז again, וואס איז די מחלוקת רב און שמואל? רב האלט אז ס'איז א אלטע תקנה, שמואל האלט ס'איז נישט קיין אלטע תקנה, ס'איז א פראקטישע איסור, ס'איז א איסור ווייל די גוי לייגט עס אריין אין טמא'נע כלים, און ממילא ס'איז אסור בנותן טעם. אמר ליה שמואל לרב, בשלמא לדידי דאמינא זליפתן של כלים אסורין אוסרתן, בשלמא לויט מיך וואס איך זאג אז די גוי לייגט אריין א גוישע כלי און און ס'האט מאכלות אסורות און דאס אסר'ט עס, היינו דכי אתא רבי יצחק בר שמואל בר מרתא ואמר, איז איז דא א מימרא בשם דרש רבי שמלאי בנציבין אז רבי שמלאי האט געדרש'נט אין נציבין אז רבי יהודה נשיאה ובית דינו רבי יהודה הנשיא ובית דינו אז די רבי יהודה הנשיא און זיין בית דין נמנו עליו זיי האבן זיך צוזאמגענומען והתירוהו זיי האבן מתיר געווען שמן גוי. פארוואס? וואס איז געשען? ווייל קסבר נותן טעם לפגם מותר. פשט איז דא מחלוקת אז עפעס איז נותן טעם לפגם, דאס מיינט אז עפעס גיבט א טעם, אבער די טעם איז נישט קיין גוטע טעם, ס'איז א שלעכטע טעם, למשל, די טעם איז עלטער פון 24 שעה, איז אונז ווייס מיר אז טעם כעיקר, דאס מיינט אז נישט נאר די עצם די עצם איסור איז אסור, נישט נאר חזיר איז אסור, נאר די טעם פון חזיר איז אויכעט אסור. יעצט, די טעם פון חזיר איז נאר אסור אויב איז נותן טעם לשבח. דאס מיינט אז ער גיבט צו א positive taste. אבער אויב גיבט ער צו א negative taste, איז דעמאלטס איז איז אפילו איך האלט אז טעם כעיקר, איז א negative taste נותן טעם לשבח איז נישט קיין פראבלעם, נותן טעם לפגם. ווען ווערט א זאך נותן טעם לפגם? נאך 24 שעה. so, לאמיר זאגן די גוי האט געלייגט אין די פאס חזיר נעכטן. ער האט עס אויסגעוואשן, אויסגעשוואנקן, יעצט איז היינט צוויי וואכן שפעטער, ער לייגט אריין אין דעם שמן. איז אזוי. דא א מחלוקת אויב נותן טעם לפגם איז א פראבלעם אדער נישט. אונזער משנה האלט נותן טעם לפגם איז א פראבלעם. וועגן דעם, אונזער משנה זאגט אז שמן גוי איז אסור. רבי בית דינו האבן געהאלטן אז נותן טעם לפגם איז נישט קיין פראבלעם, האט מען עס מתיר געווען. יעצט דאס איז א הלכה'דיגע back and forth. יעצט דאס איז legitimate. דאס אז איין דור זאל זאגן אז עפעס איז אסור, און א שפעטערדיגע דור זאל קומען זאגן אז ס'איז מותר, דאס איז acceptable. ווייל מען טענה'ט זיך אין הלכה. צו נותן טעם לפגם איז מותר אדער נותן טעם לפגם איז אסור. דאס okay, אבער לויט די חלק דאך דאמרי דניאל גזר עליו, דניאל גזר וואס איז רבי דנוסי מבטל עליו? א תקנה קען מען נישט, עפעס וואס איז תלוי אין סברה, עפעס איז תלוי אין הלכה, הלכה קען מען זיך דינגען, הלכה קען מען מתיר זיין, מען קען אסר'ן, דאס איז אלעס legitimate, אבער א תקנה, עפעס וואס א בית דין מאכט א תקנה איז אין בית דין והתנן א משנה, אין בית דין יכול לבטל דבר בית דין חברו, אלא אם כן גדול ממנו בחכמה ובמנין. אויב איז דא א תקנה פון אמאליגע בית דין, קען א היינטיגע בית דין עס נישט מבטל זיין. דאס האט צו טון מיט אויטאריטעט. אויטאריטעט ביסטו נישט גרעסער ווי די בית דין פריער. אין הלכה, הלכה איז א free for all בעצם. פשט איז אז מען קען זיך דינגען. דו האלטסט נותן טעם לפגם איז אסור, איך האלט נותן טעם לפגם איז מותר. דאס איז legitimate אפילו אונז זעמיר אפגערוקט אפאר הונדערט יאר, דאס איז נישט נישט מעלה מוריד. ווייל מען טענה'ט זיך אין די עצם סברות און עצם הלכה. אבער א תקנה, א תקנה איז א אנדערע מעשה. אין בית דין יכול לבטל דבר בית דין חברו, אלא אם כן גדול ממנו בחכמה ובמנין. נאר אויב די ראש בית דין איז קלוגער, נאר אויב ער האט א גרעסערע ישיבה, whatever ס'איז, חכמה ובמנין מיינט אז דו ביסט מער א established קלוגערע מענטש, און דעמאלטס קענסטו עס מבטל זיין, פארשטייט זיך דאס איז בדרך כלל. נישט שייך צו טון. סאו רבי למשל האט זיכער נישט געהאלטן אז ער איז גדול פון דניאל בחכמה ובמנין. צו ער איז געווען אדער נישט געווען ווייס איך נישט, אבער ער האט זיכער נישט אזוי געהאלטן. איז אויב אזוי איז לויט דיך איז איז בשלמא לויט מיך איז דא די הלכה'דיגע שאלה. הלכה'דיגע שאלה צו נותן טעם לפגם איז א פראבלעם אדער נישט. און ממילא איז perfectly okay אז די רבי זאל מבטל זיין א משנה ראשונה וואס איז געהאלטן ס'איז א פראבלעם. אבער לויט דיך וואס דו האסט אז ס'איז א תקנה, א תקנה קען מען נישט מבטל זיין. האט רב געזאגט, אמר ליה, שמלאי לדא קאמרת, דו זאגסט נאך פון די רבי שמלאי? שאני לדא מזלזלא, ער קומט פון לוד, און אין לוד נעמט מען נישט הלכה seriously, און ממילא דו קענסט זיך נישט פארלאזן אויף אים. ער זאגט אז ער זאגט אז רבי האט מבטל געווען רבי האט מבטל געווען א פריערדיגע פסק, פארלאז דיך נישט אויף דעם מענטש, מען קען זיך נישט פארלאזן אויף אים. אמר ליה אשלח ליה, דו ווילסט איך זאל אים שיקן וואס דו האסט יעצט געזאגט? meaning, דו נעמסט responsibility, you stand behind what you say? איך קען אים שרייבן א report אז רב האט געזאגט אז ער איז א לדא און מען קען זיך נישט פארלאזן אויף אים? ניין. און אויב נישט איז ווייל you don't really stand by it. because if you would וואלסט נישט געהאט קיין פראבלעם אז איך זאג אים וואס דו האלטסט. איז יא ווייל מען רעדט דאך נישט דא פון א מה יפית זאך. מען רעדט דאך דא בעצם. so דו האסט נישט קיין פראבלעם מען זאל, איך קען דאס נאכזאגן אין דיין נאמען? ניין. איז אויב אזוי איז וואס דרייסטו א קאפ? איז ביסטו מודה צו מיך אז דו נעמסט אן אז די מסורה איז ריכטיג? אויב די מסורה איז ריכטיג קומט אויס אז רבי האט מבטל געווען א פריערדיגע פסק. אויב רבי האט מבטל געווען א פריערדיגע פסק קען עס נישט זיין אזוי ווי דו זאגסט. און ביסטו מודה זיין איך בין גערעכט איך האט זיך רב א שטיקעלע פארשעמט. אמר רב. אבער דאס האט נישט איז נישט צוריקגעצויגן. אם הם לא דרשו אנן לא דרשינן. אנן לא דרשינן? פשט איז אויב זיי האבן נישט גע'דרש'נט די פסוקים גייען מיר אונז נישט דרש'נען די פסוקים? וואס הייסט? פשט איז אויב אויב רבי יהודה הנשיא האט געהאלטן אז פשט איז אזוי בעצם רב זאגט ס'קען טאקע זיין אז רבי האלט ווי שמואל ס'קען טאקע זיין אז רבי האלט ווען רבי האט מבטל געווען די תקנה ווייל רבי האט עס געזען אלס א סוגיא פון נותן טעם לפגם אבער יאך זאג אז דו קוקסט אריין אין די פסוקים זעסט אז דניאל האט יא געמאכט א תקנה איז קען זיין רבי האט נישט געוואוסט פון די תקנה אבער איך זאג עס אפענע פסוקים און ממילא קומט אויס אז רבי האט יא געמאכט א תקנה און ממילא קען מען עס נישט מבטל זיין לאמיר זען. שטייט אין די פסוק אזוי, וכתיב וישם דניאל על ליבו, דניאל האט געזען, ער האט עס גענומען צום הארצן, אשר לא יתגאל בפת בג המלך וביין משתיו, אז ער גייט נישט עסן די ברויט פון די קעניג און אין די וויינען דארט, זאג איז שטייט משתיו, בשתי משתאות הכתוב מדבר, אחת משתה יין ואחת משתה שמן, איז דניאל האט שוין געזען צו אסר'ן משתיו, וואס מיינט משתיו? אפילו שמן אויך. איז אויב אזוי האסטו א בפירוש'ע פסוק אין דניאל וואס זאגט אז דניאל האט געמאכט א תקנה, האט געזען און גענומען צום הארצן צו אסר'ן שמן גוי. רב סבר על ליבו שם ולכל ישראל הורה, אז ער האט עס גענומען צום הארצן און געמאכט א תקנה, שמואל סבר על ליבו שם ולכל ישראל לא הורה, שמואל טאקע אליין האט נישט געגעסן קיין שמן גוי, אבער למעשה האט ער נישט געמאכט קיין תקנה דערפון, אויב נישט געמאכט קיין תקנה דערפון איז א אנדערע מעשה. פרעגט די גמרא, ושמן, דניאל גזר? דניאל האט עפעס גוזר געווען אויף שמן לויט רב, ואמר באלי, באלי האט געזאגט, אבימי נטעה משמיה דרב, באלי אבימי נטעה האט געזאגט, אבימי נטעה, יא, נטעה איז א פלאץ, ער האט געזאגט בשם רב, וואס איז דער גימל דא? ס'איז נישט רב, ס'איז איינעם אנדערש? okay, איך זעה נישט ווי דער גימל גייט. anyway, ער זאגט נאך בשם רב, פיתן, אה, ס'איז א הלכה פון רמב"ם. פיתן ושמנן, יינן ובנותיהם, so ברויט, שמן, וויין און בנותיהם, כולם משמונה עשר דבר הם. אז זיי זענען פון די י"ח דבר, ס'דא י"ח דבר, וואס זיי זענען תקנות וואס וואס חז"ל האבן, וואס תלמידי בית שמאי, גברו על תלמידי בית הלל, ס'דא י"ח דבר וואס זיי זיי זענען די שטערקסטע תקנות חז"ל וואס אמאל געווען. זיי הייסן י"ח דבר. א חלק פון י"ח דבר איז, פת עכו"ם, שמן עכו"ם, יין עכו"ם, בנות עכו"ם, זיי אלע זענען תקנות. איז אויב אזוי דאס קומט נישט פון דניאל, דאס קומט פון י"ח דבר. וכי תימא אז דניאל גזר ולא קיבל, דניאל האט גוזר געווען קיינער האט נישט אנגענומען, וואס איז תלמידי הלל ושמאי וגזר וקיבל, און תלמידי הלל ושמאי האבן עס יא אנגענומען אם כן מאי סתירא דרב. איז אויב אזוי וואס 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 וויל רב דערפון? פארוואס זאגט רב, ווען מען זאגט רב אמר דניאל גזר עליו, וואס הייסט דניאל גזר עליו? אויב דניאל האט סך הכל געוואלט, און למעשה קיינער האט עס נישט אנגענומען, און למעשה די תקנה איז נאר געשען דורך תלמידים פון רב ושמואל, וואלט דער רב נישט געדארפט זאגן אז דאס איז די תקנה פון דניאל, ווייל ס'איז נישט קיין תקנה פון דניאל, די סיבה וואס היינט טאר מען נישט עסן קיין שמן האט גארנישט צו טון מיט דניאל, דאס איז א תקנה פון י"ח דבר, איז אויב אזוי פארוואס זאגט ער עס נאך בשם דעם? זאג מיר אזוי, דניאל גזר עליו בעיר, דניאל האט גוזר געווען נאר אין די שטאט אלס חתנות, ואתו אינהו וגזרו אפילו בשדה, זענען געקומען תלמידי הלל שמאי, זיי האבן גוזר געווען אפילו בשדה. ורבי יהודה הנשיא, פרעגט די גמרא, אויב דאס איז די מעשה, איז רבי יהודה הנשיא היכי מצי למישרי תקנתא דשמאי והלל, תלמידי שמאי והלל, ווי אזוי מעג רבי יהודה הנשיא מתיר זיין א תקנה פון שמאי והלל, אויב רב איז מודה, אויב רב איז מודה אז אז דאס איז א process, אז ס'איז דא דא אזא תקנה וואס האט זיך אנגעהויבן פון דניאל און ס'האט זיך developed צו רב און שמואל, איז ווי אזוי מעג רבי עס מתיר זיין? והתנן, אין בית דין יכול לבטל דברי חכמים וגדולים חכמים מנין, ועוד אמר רבי חנן ברבי יוחנן בכל יכול בית דין לבטל דברי חברו, אז ווען עס איז שוין יא האבן א situation פון גדולים מרובים חכמים מנין, דאס מעגסטו נאר טון אין אלע אנדערע תקנות, חוץ משמונה עשר דבר שאפילו יביא אליהו בית דין אין שומע לו. י"ח דבר אפילו אליהו הנביא אליין מיט זיין בית דין וואס איז גדול פון יעדע בית דין וואס איז אמאל געווען, אין שומע לו. י"ח דבר איז here to stay. איז אויב ס'איז דא א תקנה ווי י"ח דבר אז וואס אסר'ט שמן גוי, איז דעמאלטס זאל דער רבי, רבי האט נישט די אויטאריטעט עס מתיר צו זיין. so, ערשטנס, אין בית דין יכול לבטל דברי חכמים מרובים חכמים ממנו. און רבי, it doesn't check out. צווייטנס, אפילו דאס גייט נאר אן אין עפעס איז נישט י"ח דבר, י"ח דבר העלפט עס נישט, איז אויב אזוי ווי לויט רב וואס רב האלט אז ס'איז א אלטע תקנה, לויט שמואל וואס איז א הלכה'דיגע שאלה איז איין זאך, אבער לויט רב וואס רב האלט אז ס'איז א אלטע תקנה איז ווי אזוי האט רבי עס מתיר געווען? זאגט די גמרא אמר רב משרשיא מה טעם? פארוואס טאר מען נישט? וואס איז די פראבלעם פון י"ח דבר הואיל ופשט איסורא ברוב ישראל? די תוקף און די תקנה פון י"ח דבר איז אז ס'איז נתפשט געווארן, ס'איז universally אנגענומען געווארן די י"ח דבר און וועגן דעם אפילו אליהו בית דין גייען עס נישט קענען מתיר זיין. שמן לא פשט איסורא ברוב ישראל. שמן למעשה איז נישט אנגענומען געווארן, און וועגן וועגן ס'איז נישט אנגענומען געווארן וועגן דעם איז נישט איז דעמאלטס האט רבי געקענט מתיר זיין. דאמר רבי שמואל דאמר רבי שמואל בר אבא אמר רבי יוחנן, ישבו רבותינו ובדקו על שמן שלא פשט איסורא ברוב ישראל. למעשה מען האט געמאכט א א א א א poll, מען האט געזען אז רוב אידן האבן נישט אנגענומען די פרא די איסור פון שמן, אויב זיי האבן נישט אנגענומען די איסור פון שמן האט עס נישט די תוקף פון י"ח דבר, אויב ס'האט נישט תוקף פון י"ח דבר האט רבי עס געקענט מתיר זיין. וסמכו רבותינו דברי רבי שמעון גמליאל דברי רבי צדוק שהיו אומרים, אין גוזרין גזירה על הציבור, אלא אם כן רוב הציבור יכולין לעמוד בה. אז מ'איז נישט גוזר א גזירה על הציבור נאר אויב די עולם קען עס אננעמען, און שמן האט די עולם נישט געקענט אננעמען און די עולם האט עס נישט אנגענומען אויב אזוי האט רבי מתיר געווען. דאמר רבי אדא רבי אבא, מאי קרא במארה אתם נוערים ואותי אתם קובעים, אז אז כלל ישראל האט געמאכט געוויסע תקנות און מ'האט געשאלטן דער וואס גייט עובר זיין אויף דעם, און למעשה ואותי אתם קובעים די עולם האט עס נישט די עולם האט עס, די עולם האט עובר געווען אויף דעם, איז די אייבערשטער רעדט הגוי כולו, ער רעדט, אויף דעם רעדט זיך די אייבערשטער אפ, איז מען מדייק אין די פסוקים אז אי כגוי כולו, אויב די גאנצע עולם האט אנגענומען די תקנה, אויב א גוי כולו האט אנגענומען די מאירה, איז דעמאלטס איז דא א טענה פון אותי אתם קובעים, אבער אויב די גוי כולו האט עס נישט אנגענומען, איז די מאירה נישט חל לכתחילה, אויב אזוי נישט קיין פראבלעם. איז אויב אזוי איז. איז וואס דא געשען איז אזוי, לעולם שמי דניאל האט גוזר געווען אויף שמן בעיר, און און תלמידי בית שמאי און בית הלל האבן גוזר געווען אויף שמן בשדה, למעשה מען האט געמאכט א א א poll, מען האט געזען אז די עולם האט קיינמאל נישט אנגענומען די תקנה, ס'איז א גזירה שאין רוב הציבור יכולים לעמוד בה, א גזירה שאין רוב הציבור יכולים לעמוד בה, איז גייט מיר נישט אן ווער ס'האט געמאכט די תקנה, ס'קען זיין דניאל אליין, ס'קען זיין תלמידי ר' הלל ושמאי, ס'גייט מיר נישט אן ווער, און ס'איז נישט חל. ס'האט נישט קיין שום תוקף פון א תקנה, און ממילא אזא תקנה איז איז האט דער רבי געזאגט okay, אויב נישט איז נישט, that's it, איז אויס, און ממילא האט ער ממתיר געווען שמן גוי. איך דארף נאר אפשטעלן, ממש א שאד. יא, מ'קען גיין נאך צוויי דריי פיר מינוט. פיין, לאמיר זען. זאגן מיר אזוי, גופא, אמר בעלי אמר רבי נתן משמיה דרב, פיתן ושמנן יין ובנותיהן כולן שמונה עשר דבר הן. אז ס'דא א ליסט אז פת עכו"ם, שמן עכו"ם, יין עכו"ם, דאס איז אלץ אסור, בנותיהם אויך. זאגט די גמרא, רבונו דעלמא כולא, בנותיהן? וואס מיינט בנותיהן? בנותיהם איז אסור אלץ א תקנה ווי י"ח דבר, בנותיהן מאי? אמר רב נחמן יצחק גזרו בנותיהן נידות מעריסותן. אז ניין, אז די ווארט פון בנותיהם איז אז ס'דא א גזירה אז א גוי'אישע מיידל פון ווען א תינוק בן יומו וואס פארשטייט זיך קען נאכנישט זיין קיין נידה, ס'איז נאכנישט דא קיין דם נידות ביי א קינד אין די עידזש, איז אפילו אויך איז זי איז מטמא ווי א נידה, אזוי איז די הלכה, מ'וויל נישט זאלסט האבן any contact מיט גוי'שע גוי'שע קינדער גוי'שע מיידלעך, איז מעריסותן זענען זענען מטמא טומאת נידה. גניבא משמיה דרב אמר, כולן משום עבודת כוכבים גזרו בהן. אלץ האט צו טון מיט עבודה זרה, אז אלע פון די זאכן אויף די ליסט איז דא א תקנה אלס מ'גייט צוקומען צו דינען עבודה זרה. נישט אלס בנותיהם, נאר עס אלס עבודה זרה. דכי אתא רב אחא בר אדא אמר רבי יצחק, גזרו על פיתן משום שמנן, מ'טאר נישט עסן ברויט וועגן מ'גייט צוקומען צו עסן שמן. זאגט די גמרא, מאי אולמיה דשמן בפת? פארוואס גייט מען ענדערש עסן פת אדער שמן? זאגט די גמרא okay forget it, אלא על פיתן ושמנן משום יינם, איז מ'האט גוזר געווען פיתן און שמנן וואס זענען ביידע נישט שרעקליך חמור, אבער דאס איז אלס יינם, יינם פארשטייט זיך איז אסאך מער א פראבלעם ווייל ווייל יין איז א אנדערע מין party, ס'איז א אנדערע מין situation, ס'איז א אנדערע מין קירבה, איז פיתן ושמנן האט מען גוזר געווען משום יינם, יינם משום בנותיהם, בנותיהם אויכעט איז נאר א געווען א תקנה, א תקנת חזל אז מ'טאר נישט חתונה מיט א גוי'טע, פארוואס? אלץ דבר אחר ווייל מ'גייט גובר זיין אויף עובר זיין דינען עבודה זרה, ווייל דבר אחר און נאך עפעס א זאך איז אסור אויך משום דבר אחר, אויך אלץ עבודה זרה, וואס איז דער דבר אחר משום דבר אחר מ'וועט באלד זען מארגן. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, דו זאגסט אז מ'האט גוזר געווען בנותיהם, אז ס'איז דא א גזירה דרבנן אז מ'טאר נישט חתונה מיט א גוי'טע, וואס איז דער תקנה? אלץ מ'גייט צוקומען צו עבודה זרה, אזוי ווי בעל פעור די וואכעדיגע פרשה, איז זאגט די גמרא, דבר אחר, בנותיהם דאורייתא, דכתיב לא תתחתן בם, גמרא דאורייתא איז נאר ז' אומות, אבל שאר עובדי כוכבים לא, אז די אנדערע גוי'אישע אומות זענען נישט אסור מן התורה, ואתא אינהו וגזרו אפילו לשאר עובדי כוכבים, איז דא א תקנה דרבנן אז מ'טאר נישט חתונה האבן מיט אנדערע גוים וואס זענען נישט ז' אומות. זאג מיר רבי שמעון בר יוחאי דאמר כי יסיר את בנך מאחרי, אז לרבות כל המסירות, איז לויט רבי שמעון בר יוחאי וואס איז מדייק אין די פסוקים אז ס'האט צוטון מיט עבודה זרה ממילא זענען אלע גוי'טעס אסור מן התורה. איז מאי איכא למימר? איז וואס איז געווען די תקנה פון בנותיהם? אלא דאורייתא אישות. דאורייתא איז אסור אישות דרך חתנות. אז מען טאר נישט חתונה מיט א גוי. ווייל חתונה מיט א גוי וואס דאס גייט טון איז אז דאס גייט אפפירן די אייניקלעך די זון די דאס דאס טאר מען נישט טון. איז דאס דאס איז אסור מן התורה. any גוי, נישט נאר זיין נאמען. מען טאר נישט חתונה מיט א גוי איסור דאורייתא. נאר ואתא אינהו גזרו אפילו דרך זנות, און דרך זנות זענען די רבנים די י"ח דבר געקומען און אלס א תקנה, נישט די י"ח דבר, יא י"ח דבר, איז די תקנה געווען אז מ'זאל נישט צוקומען צו דינען עבודה זרה, מ'האט געמאכט א תקנה אפילו זנות איז אויך אסור. זאג מיר איז זנות נמי בית דין של שם, ס'איז א אלטע תקנה פון שם ועבר, דכתיב ויאמר יהודה צו ותשרף, איז זעט מען דארט אז זנות ביי א גוי איז אסור אפילו בית דין של שם, אלא דאורייתא עובד כוכבים הבא בת ישראל. דמשכב בתרייהו, דאורייתא איז אסור נאר א גוי מיט א אידישע מיידל, אבל ישראל הבא לעבודת כוכבים לא, דאס איז נישט אסור מיט די תקנה פון שם, ואתא אינהו געקומען די י"ח דבר גזרו אפילו ישראל הבא לעבודת כוכבים, אפילו א ישראל, פשט אזוי נארמאל, די זכר איז דער וואס איז dominant, און ממילא איז אסור פאר א אידישע מיידל אזוי ווי ביי די מעשה פון שם, איז אסור פאר תמר וואס דאס איז א אידישע מיידל חתונה צו האבן מיט א גוי ווייל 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 די גוי האט פארפירן די אידישע טאכטער, אבער פארקערט א א איד די מאן, דאס איז נישט דא די פראבלעם, ווייל ווייל ער איז די dominant מענטש, און ממילא ער גייט נישט פארפירט ווערן, און די תקנה פון י"ח דבר איז בנותיהם אז אז ס'איז אסור די אנדערע וועג אויך. זאגט די גמרא, ישראל הבא לעבודת כוכבים הלכה למשה מסיני, ס'איז הלכה למשה מסיני, דאמר מר הבא לרמות קנאים פוגעין בו. זאגט די גמרא, דאורייתא בפרהסיא כמעשה שהיה אזוי ווי ביי פנחס דארט וואס איז געווען בפרהסיא, דאס איז די דאורייתא פון קנאים פוגעין בו, וואס פון קנאים פוגעין בו זעהסטו אז ס'איז אסור מן התורה, ואתא אינהו איז געקומען די בית דין שפעטער און גזר אפילו בצנעה. זאגט די גמרא בצנעה נמי בית דין של חשמונאי גזרו, דאס איז די בית דין פון חשמונאים האבן גוזר געווען נאך פאר הלל און שמאי אז אפילו בצנעה איז א מאן אזוי ווי זמרי איז אסור. איז נישט נאר אפילו בפרהסיא, דכתב רבי דימי אמר בית דין של חשמונאי גזרו ישראל הבא לעבודת כוכבים חייב משום נשגה, אלץ איז חייב משום נידה, שפחה, גויה און אשת איש, כי אתא רבין אמר משום נשגת, אנשטאטס אשת איש זאגט ער זונה, זאגן מיר אזוי, כי גזרו בית דין של חשמונאי ביאה, אבל יחוד לא, ואתא אינהו, קומען הלל ושמאי גזרו אפילו על היחוד. זאג מיר יחוד נמי בית דין של דוד גזרו איז דאס קומט נאך פון סאך עלטער יחוד וואס די קומט so basically ווי די גמרא זאגט יעצט איז אז בית דין של חשמונאי האט גוזר געווען אויף אויף זנות אויף אפילו בצנעה זאגט די גמרא אז אז די, I'm sorry, די בית דין פון הלל און שמאי האבן גוזר געווען אויף זנות בצנעה, זאגט די גמרא דאס האט בית דין של חשמונאי שוין גוזר געווען, זאגט די גמרא ניין, so בית דין, so וואס הלל און שמאי האבן אויפגעטון איז יחוד, זאגט די גמרא יחוד קומט שוין פון דוד. זאגט די גמרא, דאמר רב יהודה באותה שעה גזרו על יחוד נאך די מעשה פון אמנון און תמר, זאגט די גמרא אמרי ניין, יחוד דבת ישראל איז געווען פון דוד המלך, אבל יחוד דעובד כוכבים לא, ואתא אינהו, און איז געקומען הלל און שמאי גזרו אפילו על יחוד דעובד כוכבים. זאגט די גמרא יחוד דבת ישראל איז א תקנה פון דוד המלך? מ'קען technically דא stop ן, אבער לאמיר לאמיר דא stop ן א second, לאמיר מאכן א פיצי סיכום, וואס אויסגעקומען איז אזוי, אונז האבן געזען א מורא'דיגע funny statement, אין די statement שטייט אז בנותיהם פון א גוי איז אסור אלץ א אלץ א גדר פון עבודה זרה, די גמרא בנותיהם איז א אפענע פסוק, איז ערשט האט די גמרא געוואלט זאגן אז בנותיהם איז אסור מן התורה נאר אויף זיין עמין, די גמרא ניין, רבי שמעון בר יוחאי זאגט צו אלע גוים, די גמרא פיין, איז דאס איז נאר דרך אישות, אבער דרך זנות איז מותר, די גמרא אבער דרך זנות איז שוין א איסור פון שם ועבר, ס'איז נישט קיין נייע איסור פון הלל און שמאי, זאגט די גמרא גערעכט, so so מ'גייט change ן די מעשה. די די איסור איז איז טאקע זנות פון שם ועבר, די תקנה אבער יענץ איז נאר יענץ איז נאר א א א גוי'איש א גוי א גוי מיט א אידישע מיידל נישט פארקערט, זאג מיר אבער א איד מיט א גוי'טע דאס איז דאך שוין אסור פון משה רבינו און פון פנחס קנאים פוגעים בו, גמרא יענץ איז נאר בפרהסיא, בצנעה איז נאך אלץ נישט אסור, איז הלל און שמאי גע'אסר'ט בצנעה, זאג גמרא דאס איז א תקנה פון בית חשמונאי, זאגט די גמרא בית חשמונאי אה, גערעכט, גערעכט. so הלל און שמאי האבן גע'אסר'ט יחוד. זאג מיר הלל און שמאי האט דוד המלך שוין יחוד האט שוין דוד המלך גע'אסר'ט. זאג מיר ניין, דוד המלך האט נאר גע'אסר'ט יחוד פון א איד. יחוד פון א גוי, דאס איז א תקנה פון הלל און שמאי. און דא בלייבן מיר יעצט.